สวัสดีค่ะคุณแม่จ้าថ្ងៃនេះគឺមករើសខ្ចងទៀតហើយបងប្អូនចាប៉ុន្តែគឺខ្ញុំដូរកន្លែងរើសណាឥឡូវហ្នឹងនៅនេះគឺខ្មែងៗគាត់ថាសបោខ្ចងមែនតើននៅនេះគឺនៅចិត្តភូមិខ្ញុំដែរគឺហៅថាស្ទឹងចានៅស្ដោស្ទឹងអញ្ចឹងពេលដែលទឹកឡើងងោវាចូលនៅក្នុងអាសាទូចហ្នឹងហើយពេលដែលទឹកស្រកទៅវិញគឺមិនសល់ទុកខ្ចងនឹងត្រីចាហើយឥឡូវនេះគឺពួកខ្ញុំបានមករើសខ្ចងចាគ្រាន់តែដើរកាត់ទឹកតាមស្ទឹ
พงจังเนื้อนังเรือจองสมุยขมิ้นขมิ้นรือให้เขียวนังเฟยยำสมุยปุกควันในตีนี้แต่มดองจ้าโอเคแล้วนี่ตามด้านสมุยปุกเขียวแต่รือจองต้องมาเคลียร์วันหกช่องเลยนะเลยจังเลยแล้วช่องในหลงเอาเนาะไอ้ยังไงบุ้นสมุยใบบุ้นช่องไอ้ตาเนี่ยเรือข้ามามาเปล่าเทียบมาหันบ้องขาวแต่สบายบ้องสบายหมอนเท่านี้บางจันไม่ต้องโยนจันเหมือนอันชวนบาดอย่างเงี้ยเกิดไม่เชื่อเงี้ยบาดหน่อยเมียนเมียนเชื่อเหรอฮะบ้องชกตาขอดบ้องจับชกตาเปิงเวียนไหนบ่แม่เปิงโอ้ช่องช่องเสียเปิงเปิงก่อนนั่งเปิงปวดซอนั่งหายตัวยืดรั่วเมื่อตามกับเท้ากับเท้าก็เนื้อเขียวตัวเนื้อเขียวไหมเตยไหมเนื้อเขียวเนื้อเขียวบ้านบ้านมวยได้ตาเนี่ยมีอันนะบ้านมวยที่ไรบ่อยเลยบ้านเป็นนี่อุ้ยอุ้ยตุ๊กอุ้ยไอ้เข้อุ้ยบ้องอย่างเมื่อนี่แล้วแหละมีแย่จ้าเออบ้านมวยที่ไรเนี่ยจ้อยขังจ้าเออเอาอีจ้าเออจังมวยที่ไรจ้าเออซิกบ้านที่ไรทำไมมึงกูว้าวทอหมอนังอังหมอตึกจ้าบางคนต่อคืนนี้ไฮนี่คือยิมจองบางไฮบางคนต่อคืนนี้ปีกาโรคจ้องในตามบังกับเท้าใช่ฮะทอมดาเนื้อเมียนในตามเว็บไซต์ก็มีได้จ้าให้ทอมดามารอในตามกับหลายแจ็คคือปวดกวาดเงือบมาเหี่ยงเงือบเงือบหรือก็ไปปรับติดจังฮะปวดย้อมมาไปทั้งไงนี่มาดำใบบังหันที่ตะโอ้ยบังฝนต่อคืนบ้านเคยปีกาโรคจ้องในตีนี้จ้าต่อบ้านที่ไหนได้โอเคข้างในไปคอมเคยให้ชอบเออระบอดบ้านให้ตูดเคยไงเงินทองเคยงั้นได้จ้ะมาเนี่ยช่องวิลบอดไปเชิงบ้านตูดไอ้จับเลิกเชิงบ้องนั่นไหมเนี่ยป้าอัดฮะปากันเหรอเอ้ยเอาตังค์เลยเอาตังค์เลยมือกันอาบนี่ให้สวยเลยสวยไม่สตาร์อ่ะไม่บองดาวจวนจองไม่แฉะตะของมันยังเตียนยังมันเลยตุยไอ้มาเตียนเชิงบ้องมันหาจองตะบัดHmm.
บ้านเนตุ้ยบ้านเป็นนี่บ่อ๋อมากันเนาะตีไรตาย่าบ้านด่านน้องน้องมือขี้เนตไงโอเคมาจะโจ้น้องนี่ยืมหมอมาอู้บ้านเฉินไอ้ตาเนี่ยยืมอ่ะนั่งไงฮัลโหลฮัลโหลก็บ้านเฉินจับหมอมาอีจ้ะอันนี้สัตว์มวยอย่างงั้นอันนี้นึกเบิดเตะหมออ้าไทยบ้าไทยเอ้ยกินาเกเรียงบงดาไม่ได้บ้าไทยจ้าบงคนต่อขึ้นเนี่ยเรานี่ยกบ้านจองฉอนนั่นเนี่ยโอ้ยเอามาทองเชียงอ่ะจ้าเรานั่งปุยยืนยอดตะทัวมาหกย้ำอ่ะโอเคต่อตัวโกนหวาน
Hey, bóng con lớn ấy, tròn dương ban máu ấy lớn hơn đặc nhiệm. Cả lớn ấy cứ ở nhâm chọc đam đặt mình tết chối. Là nó không liêng đi mà tập đi tập chân sắt nó đấy nhưng giờ mà tục đã lòng mặt chó lòng tập chó dương thẻm bia tầm mà màu ấy dương ảnh nhằm ba này để xa mà tí nít về đại dương đã lòng tập đại dương thẻm chó nó tới vì việc tranh cầm ai bị mò mắt á trả lời nhằm đã thẻm bia này không đi trả trong máu mà bà đã tập bóng tinh mà dương ăn cho em mặt bóng đi nó hay mưa na hiện ở khẩy khẩy nhá hiện đâu không lần đấy nhưng thèm việt tục sáng tập này tiên là máu nó bông phải một lần giờ một vừa mà hết là bây giờ việt tranh cùng ai sân sờ cùng ai việt hồi bán nọ khi mà đây nó mấy mày ăn bông gia liên ôi chú chuyện khi ta mà đi bán á ngồi thôi hay quá mà không lỗ ông bông sai sai tỏ chuối á tập liêng mỏ bữa dân cao mỏ chặt đuôi bông mà tập tiệt chẳng tịnh không toàn chặt cái đi xe đi mỏ chè này chào mỏ mà tịnh tiệt mà đầy thầy ui xó nhà nhỏ này đầy liêng vì chuyện làm đau hơn ai giống với chuối á mỗi chuyện ngang nhà to vậy trà nhưng đã không có tròn gì mà tất tiện à lời nó dân soạn tròn chân đỏ mổ nó bông phôn à nghe nó này mà bắn tục lấy lời quá chong với sờ bò quá mong ơi mấy chong em cả chàng tí nào mấy chong ô nè mấy chong chà tỏ ở lâu này căn khứng nhưng mà chẳng bông vô tử gì ngào ok ở lâu nóng mấy chong nhà mấy kia khác nè rư chong nhằm ăn nến ăn rồi ở lâu thử thông thông ăn á dân chong dương ở ngào cha bông con tặng ngọc nít ngày nắng ở nhông phụ dương rực tròn bàn nít cứ do mà ngáo hay không mày có tròn nhằm ăn là còn ăn khá là phù vẽ mốt với nhông rực thì mỗi không mày nó cứ nhông cha cái đang hơi là sai chà à lấy nít cứ phụ dương ngáo nhằm mà đòn chà anh ấy dương ngáo
con ở đây nhé cứ nhôm chặt tục đã không chóng ai bị chuồn chà ở đây đang ăn được không này hai mặt tê nhé dừng nào với đã mặt tê thái mà với hà mọt nó trên đồng án chà dừng má chà à tê đã tập không này tập không này tinh mới rồi tập thấy có công à này ok bọn con lợi nít nhóm nó chặt con thật nắng chọn nít dân ai xa phía xa chấm hơi của bác sao của bạn để xa ta chọn sao ở đã tất cái là bọn con chà khổ phía chân vì tập mọt chọn màu ở luôn ai màu chà hai lợi nhóm đã là khổ trốn mặt đến hay là mặt té bọn con chà hay dương đậm vào lần tích tiết mà dương vào lần tích vào bạn chào mong con tỏ cái này là nếu nhóm chặt cái đao thơ tập thể lũ bàn tay tập thể lũ nhóm nghe vậy còn ta nhóm ở đạm mặt tết hay nít tập không mày chà tập không mày thằng nào bắt không mày nên nhóm mất chà hay là nó cứ nhóm phở tập không mày nó tầm bay chửi lũ tròn ngao bao giờ chà chà là nhóm đạm mặt tết trốn đau đập tuổi chà là nhóm đạm bỏ trốn còn tí bị chèn tí hai nhóm chặt đám đã tập mấy chỗ đó mong con cha sầm ráp khang mong con mái cứ quạt nhàng tròn sáo cái thở cái ta tập mấy chân mòn cha về ngắn nhá về thở thở hướng cái nía ngắn tới thở mòn ngắn mong con cha là nhóm thay bỏ tí nhá anh hiểu mình phải tí chọn đến sạp hay mình đảm bảo tịt không sao mới mình ngon lắm ok bông phaon lấy nước chọn đến cho anh hai cả cái bộ cả là bột mọt tròn đây là bột mọt ở hai ta là bột mọt chắc này này thật chọn đấy là bông phaon cả lấy nước chặt đã lực tròn tránh ok mọi người lần nữa chẳng lụa mùi lụa mùi mày mày nhá nó ô nè ăn đi tụt chà phải nhầm chữ lụa tập thấy nhầm nóng máu tập mấy chà wow một món ok bọn con lần này cứ chọn giống nhau chẳng là dân đoàn thì nhắm á tập lửa lúc mắt ta rãm cái niềm mọi người nhé chà cứ nẹ rơ nó cứ qua sật nẹ tập cài rơ hay tập cài nhắm tiền chà nhập bài ạch với tranh tích tập chóng ôi nó mà chân bọn con đây nhẹ nhỏ nhỏ đẹp không? Ừ. Lụa mạch đá ăn mơ tất cả lụa nó mỏ bông phải ôm cho ông chàng anh mà cho mình ngốm cứ tất cả lụa nhiều món chà mà đập cả món Khoan nha bông phải ôm đẹp tôi sẽ chơi cho học với mình mình ăn tôi chui khường mỏ sạch như lò đó này tí nữa ừ, bạc bạc luôn này ăn lưu tất thì lụa
พันมุมบ้างพันมุมน้ำหยดจองเป็นเฮ้บ้านแบบนี้ในเขาไม่ทมจริงๆแล้วมาปูดีจังกันเนาะเพิ่มเนี่ย